La dottoressa ci sta. Alors, voilà qu'on refait le banquier à la plateau. Seulement des femmes. Alors qu'à l'époque, pourquoi il parlait que de l'amour pendant les bacs banquiers? Ah, c'est qui nous mène à Milou, mais bien. Milou, Hélène et Mila. Perché sono legati io capisco se non se non altrimenti solo un po' di musica merda o poi di musica sul dialogo su Platone sul simposio gli ha visto il simposio e le ha donato da 2000 la lì. Est-ce que la beauté primaire Εγώ Εγώ πάντως ερχόμενη εδώ ήταν, το πρόβλημα ήταν τι θα μιλούμε, για την αρχαία Αφροδίτη, για την μεσαιωνική Ρίγαιναν ή για τις νεότερες Κυπρές και τον Έρωτα. Οπότε κάτι ανάλογο. Υπάρχει μια συνέχεια. Υπάρχει μια συνέχεια μεταξύ τους. Αλλά και τι έλεγαν ότι είναι ο έρωτας στο συμπόσιο, στους διαλόγους. Δηλαδή είναι ουσιαστικά οι αρχέτυπες αυτές έννοιες και έρωτα. Ας πούμε, κάτι πολύ ενδιαφέρον, δεν θυμάμαι ονόματα, ποιος μαθητής του Πλάτωνα έλεγε τι, αλλά θυμάμαι ότι ένας μαθητής έλεγε, εκτιμήθηκε έναν παλιό μύθο, που έλεγε ότι το αρχαιολικό και το θυμικό ήταν ενωμένα μαζί σε ένα. Και αυτό το πράγμα είναι μια τεράστια δύναμη, την οποία εκδίδευσαν οι θεοί και θέλησαν να τους χωρίσουν. Οπότε τους χώρισαν για να χάσουν τη δύναμη τους. Και από τότε λέει το ένα μισό, το θηλυκό και το αρσενικό αναζητεί το έναν το άλλο για να ενωθούν, αυτό είναι ο έρωτας. Στους Κινέζους το Feng Shui, το ένα αρνητικό θετικό, έτσι. Και είναι η ηρεμία της ψυχής, ο έρωτας, η γαλήνη, τα όλα. Και γυρεύει και γυρεύει να γίνει. Θέλει το ένα να ενωθεί με το άλλο για να μπορέσει να δημιουργήσει. Για αυτό είναι ένας άλλος μαθητής που έλεγε, νομίζω αρχίσουμε να τρώμε κιόλα. Ένας άλλος μαθητής που έλεγε ότι ξέρεις ο έρωτας είναι εκείνος που σε κάνει να κάνεις τις πιο ερωτικές πράξεις. Μα γλυκό είναι το. Έχει μέσα και αρουπόμενο. Κάτι σαν αρουπόμηλο. Επίσης υπάρχει και κάποιος άλλος που έλεγε ο έρωτας λέει είναι όπως την Αφροδίτη, έχει δύο όψεις, μια διεκτή ουσία. Είναι η αγάπη του σώματος η οποία τον εστίσε ονειρτησιακή αγάπη ο έρωτα, αλλά είναι και αυτή η αγάπη λέει που είναι η θεϊκή αγάπη που είναι μια αγάπη αιώνια. Και η αγάπη η οποία δημιουργεί, η Αφροδίτη δημιουργούσε κιόλας. Εγώ έτσι το θεωρώ. Ξέρεις, και μετά όταν ήρθε ο Σωκράτης, δεν ήταν στην αρχή στο συμπόσιο, όταν ήρθε, ήταν έξω και άκουγε. Και όταν ήρθε, ο ίδιος δεν είπε τη δική του άποψη, αλλά είπε θα μεταφέρω την άποψη και είπε, δεν θυμάμαι το όνομα, αλλά ήταν μια άποψη την οποία ο ίδιος υιοθετούσε. Και είπε ο έρωτας λέει,
είναι κάτι το δαιμόνιο που ενώνει το θνητό με το αθάνατο. Είναι τούτο που είπες και εσύ προηγουμένως. Είναι η δύναμη της δημιουργίας, ίσως της αναγέννησης συνέχεια. Εγώ πάλι συνδέω και την, το μύθο της γέννησης της Αφροδίτης με τη γέννηση της Κύπρου ολόκληρη, διότι η Κύπρος αναδύθηκε από τη θάλασσα πριν εκατομμύρια χρόνια και φύγε από τους αφρούς της θάλασσας. Ίσως γι' αυτόν γεωλογικά, ας πούμε, η γέννηση και ο έρωτα είναι δημιουργία του έρωτα, ας πούμε. Ναι, ναι, άρα η Κύπρος είναι το νησί του έρωτα, όχι μόνο γιατί, όπως λες και συμφωνώ μαζί σου, όχι μόνο γιατί γεννήθηκε η Αφροδίτη, αλλά γιατί και η ίδια η Κύπρος, όπως είπες, αναδύθηκε μέσα από τη θάλασσα. Με αυτόν που λες, γι' αυτόν ακόμα και στο Τρόδος της οροσειράς της τα πιο σημαντικά χωρίς son amant, après le dieu de la guerre, συνδεδεμένη με τη μυθολογία για την Κύπρο. Η μουσική που ακούει του, κάτι σαν κύριο που κάνει το φεύγω το καβαλάρι που έγιναν στα δίκτυα του Ιωαννίσου μια φορά στον Αγίος Αφροδίτη. Είναι η προσπάθεια των σύγχρονων δημιουργών, όπως και ο Άδωνης, ο Μάλλανες, ο Καβαλάρης, ο Πέδρος, ο άλλος του Γεωργίου, να ξαναζήσουν με αντικείμενα τα οποία είναι που τη φύση μου είναι, διότι ο ήχος της, τα φεξίδια, ο άμμος, το ξύλο, το καλάμπι. Να δημιουργήσουν ήχους μέσα από τα... Εκεί να σου λέω οι τελετές που ελίγονταν στην... Λίες, περνάω τις Αφροδίτες, ας πούμε, ολόκληρες τελετουργίες που ξέρουμε, που γραπτές πηγές, αλλά που θέλετε ακόμα να βρούμε στην δασκησία που τότε να ξαναζωντανέψουμε τον αλφαβήτα τρόπο για, για την ολοκληρωμένη έρευνα της Αφροδίτης. Σαν ιστορικό προσπαθώ να μιλήσω. Κοίταξε, το βιβλίο της Κατρίνης της Καραγιώνη, νομίζω είναι το πιο ολοκληρωμένο που έγινε μέχρι τώρα. Και για τα φυτά και για τα δέντρα και για τα πετρώματα που συνδέονται με τη λαστιά της Αφροδίτης. Ήρθα οι διαδρομές της Αφροδίτης που έγιναν μέσα που μπορείς να παρακολουθήσεις όλους τους τόπους όπου έγινε η λατρεία της Αφροδίτης. Είναι ωραία για κάποιους που τη σκεφτήκουν να δει πως ελατρεύεται με τους χώρους η Αφροδίτη. Είναι έναν ενδιαφέρον. Bien que son, on l'appelait Aphrodite, mais Aphrodite, de manière s'appelle Aphrodite. Αλλά πέραν της Αφροδίτης, ξέρω ότι είναι κάτι πάρα πολύ. Ναι, ότι ταυτίζεται, δηλαδή, η Αφροδίτη, το Αφροδίτη, ο έρωτας, το ωραίο νομοκιά, ταυτίζεται σε έναν πρόσωπο. Εμένα τα πιο ωραία δεν τραγούδια. Δεν ήθελα ακόμα πια. Μα να τελειώσουμε την πρώτη μας του Ça peut être un symbole d'amour.
Sì, mi ha fatto sapere che ho scritto anche l'altro materiale, che si può trovare sia Moyen-Age, che è poema, cipriota, che parte da Mutegoade, si fa vecchia. Allora, scusa, pare che sia un po'. Sì, è vecchia, che muore, scusa. Allora, scusa, se ti ho fatto in leggenda, se ti ho fatto in cassetta, chiede Maria, che vi contano così, come la nata quella era che l'avevano fatta, e me dalle leggenze cipriote, quando dico le cipriote della regione del Tullo, le parole, le teste belle, le ruote scelte, le tombe a mare, se danno il signore, poi il sangue di Tullo, mentre lo scopotesse ruote, il candidato si è ammogliato, perché se le ruote ha ammogliato, si è qua, le ruote, crea un'associazione sulle ruote, Tous les rois, ou tous les hommes, ou les hommes, ou tous les femmes, ou toutes les femmes, ou moins, ont eu des maîtresses et des amants. Socrate a-t-il... Parce que peut-être qu'il cherche quelque chose d'autre, il cherche un amour nouveau pour créer quelque chose de nouveau, ils ont besoin. Vous êtes allé plus loin de trouver de nouvelles choses. Ah, et quand tu parles de Socrate, c'est la rigène c'était la rigène de Chypre qui a posé des emblèmes à Rodacite à Candelatique. Ah, c'était Léonora. Oui, c'était Léonora la rigène. Et apparemment, elle a fait beaucoup de mal et elle a mis dans les Parce que les mêmes pas de Chypre, mais parce que... Moi, j'ai déjà la réputation de Chypre. Oui, sa réputation était touchée. De l'amour, d'accepter. Oui. Parce que la guerre qui arrive... Mais la guerre qui va se dénaborner, à l'âge de 14 ans, elle a été obligée de voyager à Chypre, de marier avec quelqu'un qui n'a jamais connu. La personne qui a connu tout le monde, il aime le mariage est lieu ici. Et même encore son élève. À Famacusta. Alors, à Famacusta, ensuite, ils sont arrivés à Nicolas, ils se sont installés. Est-ce qu'il y a d'autres figures légendaires de femmes dans le Moyen-Âge ici à Chypre? Il y a aussi la fameuse Maria Zanetti qui est grecque chypriote qui habitait à Nicosie. Elle a été captive au moment de l'édition de la ville par les Ottomans. Elle a été
a me ne come sclava, come adulta, e le arrivi a me nel liceo, ho fatto 80, le navigate, le navigate, le navigate, le sclave, le navigate, Des femmes qui sont connues pour leurs amours. Mais Caterina è tornata dalla préhistoire, c'était la fécondité Mais après la mort de son père, il a décidé, même s'il n'avait pas le droit de devenir roi, Caterina Cornaro ha detto Mais apparemment, il est très bon, comme vous l'avez. Oui, il est comment? Elle était attirée par lui. Non, mais elle n'a jamais connu son mari avant le mariage. Alors, ça c'est vite. Mais après, inaccessible. On ne sait pas si ils ont resté mariés ou mariés. Après, il a été mort. Il a été empoisonné. Aujourd'hui, au 21e siècle, elle est partie à Davos sans la femme, donc elle avait déjà comme la fille des filles, comme le 22-25 ans, comme la femme. Et après, elle est rentrée à Venise, elle a été envoyée à Zola, un petit village en dehors de la ville vénitienne. Dans le montagne, où elle est restée jusqu'à l'âge de 50 ans. Elle n'a pas eu d'autres amours, d'autres amants, je ne sais pas, d'autres aventures, je ne sais pas. On raconte quelque chose, on raconte pas des amants. Mais elle a amené avec elle quelques chypriotes, ses musiciens, ses amis, ses chypriotes, et ils ont resté avec elle jusqu'à la fin de la vie. Il n'y avait jamais l'amour entre la reine et le roi. Est-ce que l'amour venait quelquefois? Moi je crois, oui. On a le baroque, la femme qui est sensuelle. Pourquoi c'est seulement un attrait physique? Regardez-moi, je suis belle. Tous les deux, je crois. Ou encore plus. Et avec mon mari, on a fait
on a partagé des fois des moments difficiles. Moi je me rappelle quand Marinette, je crois que c'est difficile d'avoir une relation qui soit égale du début jusqu'à la fin. C'est impossible. C'est pour ça que c'est un peu cas parce que il y a de la merde, il y a de la merde, il y a de la merde. Et en plus, elle recherche tout le temps les caresses. Alors, imagine-toi un animal, imagine-toi un homme. Et elle, elle s'exprime beaucoup plus qu'un homme le ferait, parce qu'un homme a des tabous, a des réticences, ne va pas montrer qu'il recherche une forme d'amour. Mais il existe une forme d'amour avec la joie quand vous entrez la maison, quand vous passez. Quand vous passez, elle est tout le temps derrière moi, par exemple. Ce sont les meilleurs amis et mon fils il est toujours le méchant parce qu'il a il pose des problèmes, des problèmes. Il le taquine. Mais quand ma fille marche, elle est juste derrière elle. Quand elle s'arrête ici, elle arrête aussi. Elle sort de la maison et commence à pleurer. Qui lui donne à manger? C'est pas ta la fille. D'habitude, on dit que c'est aussi par intérêt aussi que les chiens aiment. Non, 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 non. Elle ne peut même pas attention si les chiens mangent ou pas. Donc le chien s'en fiche bien mal. Tout simplement, c'est elle qui fait peur. Parce que elle dort devant sa porte chaque fois. Mais ce qui est bien, c'est que mon fils n'est pas plus calme avec les années. Les plus grandes vérités. Parce que il a passé une enfance très difficile. Il était en Yougoslavie, on l'a adopté quand il avait 4 ans. Et à la maison où il était, on disait à tous les enfants que si il était méchant, on serait fait des bruits, il y a les chances de voir. Donc, vous pouvez comprendre. C'est une littérature bonne, un peu plus connue. Il y a beaucoup de succès qui a passé par beaucoup de conquérants. Alors,
C'était pas votre première réaction. Réaction quand vous étiez. Vous avez appris que vous devez venir de la littérature. En fait, je suis d'origine chypriote. Je connaissais Chypre. Le premier roman. Mais j'avais connu Chypre aussi avant. Un roman parlait de l'amour. Et vous savez aussi à Chypre, je m'étais juré que nous avons je ne m'allais jamais revenir. J'avais jamais, je ne suis pas née ici, je n'ai pas grandi ici, mais j'étais restée une année ici. Nous avons moi, je suis venue au Congo, je suis venue une année ici, ensuite je suis allée en Rwanda, j'ai eu mon bac. Je veux la femme de la culture, je ne peux pas la voir. Alors ce sont des chansons un peu de vous poème. Allez en Grèce, parce que pas seulement à cause de ça, c'est parce que je ne voulais pas revenir. Et vos parents ont retourné à Chypre, non, ils sont partis du coup. Ma mère, comme les romans déjà mort. Ma mère et ma soeur m'ont rejointe en France. On rejoint en Grèce. Il n'y avait pas d'objection. La Grèce, si je disais que je reste en France ou que je vais épouser un Français, à cette époque-là, il y aurait eu une réaction. Je sens très bien. En fait, moi j'aurais dit parce que c'est une raison pour laquelle je suis revenue, une raison, des raisons principales. C'est parce que vous cherchez à me marier. Je n'avais pas le droit de tomber amoureuse de quelqu'un. C'était très mal vu de tomber amoureux de quelqu'un. Et d'épouser quelqu'un dont on est tombé amoureux. Il fallait que le mari soit choisi par... Heureusement, ma famille était beaucoup libérale. Oui. C'était pas ma mère qui voulait ça, c'était l'entourage. Disons, un oncle particulier. Ce qui est bizarre aussi, c'est qu'à cette époque-là, à Chypre, dès qu'ils étaient fiancés, ils pouvaient coucher ensemble. C'était légal. Avant les portails, on n'a pas voté aussi toutes les femmes aujourd'hui. Mon mari habite sa maison, de 100 mètres de chez moi, de mes parents. Mais je connaissais ce frère, il n'y avait pas de double. Il a fait un refus de moi, mais c'est moi. Et alors on a fait connaissance chez un ami, un autre ami. Et moi je travaillais à l'époque, donc j'essayais d'être un peu plus par rapport aux autres. Et j'avais un appartement pour moi-même. Et quand on a décidé de se marier, on a dit qu'on n'a pas de fiançailles, on se marie dans 2 mois, 3 mois. Et ma femme et ma mère étaient mes frères, vous allez habiter ensemble avant le mariage, du sang, elle a accepté. Après, on a décidé d'aller se marier à Cuyahoga. Et on est allé, ma mère a dit, je viens avec vous, je connais le fait, et je lui ai expliqué que vous voulez vous marier le matin, le soir, avec vous. Et on a dit non, on va tous les deux ensemble, c'est fini. Quand on est rentré, mon mari a dit, écoutez, le père savait que c'est pas possible qu'on se marie. Et pourquoi quand on ensemble et pas commencé à pleurer, mais peut-être j'avais mieux. Non mais la rigolette, ma mère est très sérieuse. Ça va, mais là, ils sont des meilleurs amis. En fait, au fond,
Moi, je voulais me marier par amour, je voulais pas vivre mon mariage aux amarres. Je ne sais pas, pourtant, c'était accepté par la plupart des jeunes filles ici. Alors que c'est à partir de mon âge où ils ont commencé à dire non aux parents. Moi je vois que ça a duré jusque dans les années 80, ça, non? Au moins au début des années 80. Et ce qui était le plus important aussi, c'est une fois marié, il fallait avoir des enfants partout. Oui, ça c'était le pire. Parce que pour nous c'était une période très difficile, mon mari a fait des... Il avait du cancer, il faisait des chimiothérapies, donc on ne pouvait pas faire des enfants. Et tout le monde nous a demandé de nous marier, ça fait déjà deux années, vous devez vous marier. Parce que le monde a tellement changé, les villes sont grandes. En fait, pour eux, un mariage, c'était la procréation et un autre. Ils ont des tours, mais c'est comment les gens font ça? Continuer la famille, la relation avec ton mari, ça peut être différent. Oui, non, bien sûr, mais aux yeux de la société, c'était ça. C'est l'amour, bon, c'est la carrière, c'est le travail, on a une seule fille. La côté aussi. Tout le menu est construit autour de la mer, c'est ce qui a fait naissance d'Aphrodite, donc c'est en même temps, on vit plus longtemps, on vit quand même. Et après, juste, vous ne savez pas encore, les choses sont comme ça maintenant. Alors moi, quand on m'a dit que je venais à Chypre, je n'étais pas tellement contente. Donc, pour passer, c'est très important. Par exemple, évidemment, on ne peut pas aller dans un autre pays. Mais je suis contente d'être venue. Finalement, je suis très contente parce que j'ai découvert beaucoup de choses nouvelles, des choses que j'avais ignorées ou que j'avais voulu ignorer. Un choix à faire qui est plus possible, je crois, aujourd'hui. En France, comme ailleurs. Et votre fille, elle accepte à voyager avec vous, elle vous suit dans le... Elle n'est pas là maintenant. Oui, elle est... Non, il n'y a pas eu de problème. On a eu un problème quand elle était adolescente, quand on allait en Égypte. Ah, ça, là. Elle n'aimait pas, par exemple, dans des pays comme l'Égypte, elle n'aimait pas la façon dont les hommes en général, les hommes, parce que les jeunes âgés, la regardaient, la poussaient des yeux, la dénudaient des yeux. Moi aussi, je le ressentais. Donc, quand elle était très petite, on était au Pakistan, très petite, elle avait entre 4 ans et 8 ans, on était au Pakistan. Quand on nous voyait, on nous regardait tout le temps. Moi, j'allais la chercher, je me rappelle une fois. On était dans la voiture, on venait de l'école. Elle me dit, mais maman, pourquoi tous les hommes nous regardent? Parce que l'air femme est très ouverte avec les châles et tout ça. Ben, et là, tous ces hommes qui te regardent, tu es une curiosité, mais tu es, pour eux, tu es une éventuelle victime sexuelle. C'est ça qui compte pour un exemple. Même de construire l'Europe, par exemple. On se rend bien compte que... Mais en même temps, il faut... Vous pouvez commencer seul, c'est-à-dire aussi. Donc,
ça fait partie, c'est très difficile de quoi, parce que dans les pays, il y a des difficultés, C'est aussi quelque chose qui vient d'Aphrodite. Bien sûr. Et c'est très ancien. Vous savez que Hélène, mais non, c'est Hélène. Alors, si bien arrive. Tout le monde connaît Hélène. Comme l'autre l'appelle Hélène, la femme de Ménélos, qui était la cause de guerre, vraiment, le plus connu de l'Antiquité. Mais il paraît qu'Hélène, c'était avant, dans le temps historique, de la fécondité, de la végétation, c'était une solution à donner. Mais c'est un nom tellement. Oui, c'est un nom très unique. Et c'était ça, la belle Hélène, je répète. C'était l'idée de la végétation. Non. Donc tu es la belle Hélène. Et ce qui est intéressant, c'est que bon, il y avait une guerre qui était causée par elle. Bon, par Hélène, pas avoir maintenant. Pour l'amour des parents d'Hélène, il y avait une belle destruction. Oui, bon. Moi, je sais que quand j'allais au cinéma, quand j'étais petite, je voulais qu'il y ait une histoire d'amour. C'est Priamos, le roi. Oui, c'est un film où il n'y a pas d'histoire d'amour. Il fallait la peine, la guerre pour une très belle, pour une si belle femme. Ça montre l'importance qu'on donnait à l'amour et aussi à la beauté. Και ο Μενέλαος, όταν η Ελένη τον εγκατέλειψε. Εγώ, έκαμε ένα γιο, σε μια κλάβα. Πασκό, μου είσαι πολύ βασός, μου πάνε. Τον γιο του, μεγαπέμπτη. Δηλαδή το μεγάλο πέμπτος, που έχασε την γυναίκα του. Et à la Grèce, c'était grec, ensuite, je ne connaissais pas la Grèce.
Donc il y avait une raison. E ieri si è malvinto in Dria. Allora, che film era? Benvegli. Benvegli. Hola. Hola, venite a dire a Pozzonero. La c'è un altro marco. La cosa. Se non mi inspira poco. No, ora non so la persona che gira con l'economia, bravo. E Afrodite, ora penso che gira con l'economia. Come si interessa veramente come approfondire, diciamo. Perché non può dire che vous êtes devenu un spécialiste d'Afrodite aujourd'hui. Sì, bene, ne vuole niente gli aerotamulli, non è alla mia tempore cugino. Sì, tempore, dai, io ero, non si può morire di più, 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 non si Πάλε μια γυναίκα. Πυρομόνια πάλε μια γυναίκα και η προετοιμασία της για πόλεμο. Ναι. Και επίσης, ναι. Με τον Μπάρι, ο οποίος πιέσε γάμο. Ο οποίος πιέσε γάμο. Ναι, e calecano lui stesso, Τούτο τα πράγματα δείχνουν πόσο σημαντικό ρόλο έπαιζε στη ζωή των ανθρώπων και των θεών. Alla questione le due di Jean coesistent a cette époque. On était chrétien et en même temps Η εικόνα της τέλειας.
la ritorna metà meccanica, che mi dice che mi si muori in mia dimensione, la mia dimensione è la mia dimensione, la mia dimensione è la mia Το οποίο όμως ναι, το επιβάλλεται ως ένα βαθμό στο εξωτερικό παράγοντα. Είτε είναι δημοσιοποιητή, είτε είναι τραγουδιστέ, είτε είναι πολιτική, είτε είναι κεφαλιέ. Γιατί μέσων προβάλλουν το σταυρό. Το κουμπάσιπο. Potete ricordarsi come in dimostrine che pare sinera o erano? On aimait sans être coupable, alors tandis qu'après... Κρέμνεται που το πώς την ώρα θα μιλήσει, ποιος θα γνωρίσει, ποιος θα κάνει φίλο. Το ίντερνετ που θεωρητικά έχει κάνει φίλο. Πραγματικά. Κάνει φίλο στους πολιτικούς. Αυτό είναι, δηλαδή, έγινε το έργο δηλαδή, ένα σύστημα. Αυτό το πράγμα για μένα είναι προβληματικό. Είναι φοβήτη, δηλαδή, το τέλο. Να δούμε τρόπο να διορίσουμε το έργο. Δεν μπορείς να ελέγξεις πραγματικά με ποιους μιλούν. Με τι μιλούν και γιατί μιλούν, με το να κάθεσαι μπροστά από μια οθόνη αντί να μιλάς με ένα σινεμά, σε ένα καφέ. Αγγίζεις τον άλλο, έχεις τα σάμπ και να δουλεύεις με όλες τις ευθύνες για να μπορείς να ζωαντεσπίσω ή μόνο τη φαμπομένη και η αδόμπη. Δεν είναι τόσο που γίνεται ουσιαστικά. Διάσταση μιας οθόνης ενός υπολογιστή. Ακριβώς, ακριβώς. Και τούτον το πράγμα, δεν ξέρω, πάει, πού πάει, δηλαδή πάει να σκοτώσει τον έρωτα. Εντρώ νερό, εγώ βλέπω το που τα παιδιά μου είναι πολλά επικίνδυνα. Malheureusement, elle continue à être des victimes. Πολλά επικίνδυνα. Δεν ξέρω, ας πούμε, μπορεί να πάνε κάποιες και να χαθούν. Και να πάει με τον πράγμα, που ξέρεις πριν.
peut-être le premier. Cosa si può megalone di monastica? No, quella la Επηρεάζει την πραγματική σχέση. Όταν ήταν φίλος στη Θεσσαλονίκη, όταν επειδή αυτή τη μόλι είχαν παντρευτεί, είχαν τηλεόραση. Ήταν με τον Μιχαλάκη. Όταν μας εντύπωσε στην Ελλάδα, στη Μαρία δεν έχουν τηλεόραση σπίτι. Πήγαμε την μια νύχτα, ξέρω, κοντά, ξέρω, κοντά, ξέρω, αλλά και όταν έχετε να δούμε ειδήσεις. Και όχι, ο μόνος τρόπος για να μιλούμε την νύχτα είναι να είναι κλειστή τηλεόραση. Έχουμε μια τηλεόραση για απλά να βλέπουμε ειδήσεις, αν χρειαστούμε να μάθουμε κάτι. Δεν υπάρχει τηλεόραση. Τα παιδιά που μάθαν να μεγαλώνουν την τηλεόραση ή ένα κομπιούτερ αντί ο καθένας στο δικό του. Δυστυχώς όμως θα σε μια παρανοϊκή κοινωνία. Όχι μπορείς να το κάνεις αυτό που είναι πολύ πολλά. Δεν μπορείς δυστυχώς, αλλά οι άνθρωποι γίνονται όλο και περισσότερο μόνοι. Ξέρεις, όταν είσαι μόνος, αναπτύσσεις στο τέλος δυσκολεύεται πάρα πολύ να δείξει τον άλλο. Και οι κοινωνίες μας είναι να δείξει τον άλλο. Per fare l'amour avec une personne qui lui est inconnue sans qu'elle pour qu'elle soit libre après sexuellement ça. Qu'est-ce qu'elle mange? Qui est prenne à Floridie? C'est sa virginité ou non? Une fois par an, une fois dans leur vie. Corona del 15 giorni a Roma, ci sono a Roma,
Ma panda o andra se non ti riposti in gineca plus i pacui? Se tutte sulle stesse storie. E non ti devi dire però mi dice anche la tua vita, non ti dice apo fatti se. Si è gineca. Per le filosofie, per le... Ah, io
Sono per non sempre essere a Florida, perché lei mi ha colta... Και να σε δικαιούν να μιλέξει και άλλοι να παντρευτεί. Δεν είναι δικαιούμουν, δεν ήταν λίγο. Αλλά μετά γνωριστήκαμε, αγαπηθήκαμε. Συμπεριέχαμε βαθμού, δεν έχω και να μην κυλήσει κάθε πρωί ή κάθε νύχτα που ήταν να γεννηθεί. Αν ξέρεις να σου πω, έχω και εγώ μια παρόμοια ιστορία. Εμένα με τα αυτού μου επερνάσε τη γιαγιά μου 17 χρόνια. Και η γιαγιά από την άλλη μέρα έλεγε ήταν ο πρώτος και ο τελευταίος της ζωής της. Και επειδή ήταν καλός μαζί της, είναι βασάνιδε όπως έκαναν, είχε πολλή ιδία στις οικογένειες στην Κύπρο. Quand vous avez commencé à être amoureux, à accepter que vous étiez amoureux. Ήταν λάδαμε καλά, ελαγίστα, και καλά. Έπρεπε να βάλει και αποφύσεις. Πάντως, δεν το ξέρω οι φλωρές. Οι φλωρές που θα πάνε με το λόγο, σε το ζέρο. Τώρα όμως φτάνουμε σε άλλες φάσεις. Δηλαδή γνωριστήκατε ας πούμε το 3 και αναγνωριστήκατε το 5. Υπήρχε και πολύ διάφορα στην οικογένεια. Vous êtes mariés au bout de 2 ans de connaissance. Non, vous êtes fiancés. Εντάξει, ακόμα υπάρχει.
Αποφασίσαμε να πάω στο χωριό της μάμας του ενός. Μπράβο, ναι, εγώ χωρίς να Ήθελα να πάω στο χωριό, γιατί δεν μπορώ να ζω στο χωριό. Η γυναίκα του, παρόλο που δεν έχει δουλειά, δεν θέλει να πάει. Δεν ξέρω, δημιουργούνται άλλα πράγματα. Μιλάτε για αγάπη, μιλάτε για άλλα πράγματα. Μιλούμε για προβληματικές αγάπες. Αλλά ξέρεις, στη χρόνια κοινωνία στην Ελλάδα τώρα με τα πολλά οικονομικά προβλήματα, με την κρίση την οικονομική, χρειάζεται η αγάπη και ο έρωτας. Ξέρεις, όταν σου λένε ότι παντρεύονται τα νέα ζευγάρια και δεν μπορούν να έρθουν το δικό του για το παιδί, πρέπει να βρούμε τους γονείς, γιατί δεν έχουν τα λεφτά να κάνουν τα χτίσια το δικό του σπίτι. Ξέρω εγώ, ο άντρας χάνει τη δουλειά του, η γυναίκα χάνει τη δουλειά του. Πολλοί άντρες θέλουν να πάνε στην επαρχία και δεν καταλαβαίνουν πέρα στην πρωτεύουσα. Τούτα τα πράγματα επηρεάζουν, επηρεάζουν την καθημερινότητα, επηρεάζουν την καθημερινότητα. Mais auparavant, c'était comme ça aussi, c'est-à-dire... Il y a, je sais pas moi, je vous parle pas de Grèce, mais je parle de Chypre, de France, je veux dire, de Chypre, les jeunes couples n'avaient pas vraiment démarré leur vie avec très humblement, c'est-à-dire parce qu'ils n'avaient pas les mêmes exigences de la vie. Oui, c'était pas les mêmes exigences. Oui. Ça c'est la grande différence. Ça c'est la différence. Parce que nous vivons dans une société de consommation. Parce que là, ils sont. Ils vivaient dans une chambre et puis c'est fini, quoi. Eh, mais on retourne au début du XXe siècle. C'est le XXe siècle, nous sommes au XXIe. Bon, mais il y a autre chose aussi qui a changé, moi je crois. Chez les jeunes. Le fait aussi que les filles. Mais il y a aussi l'émancipation, même si c'est souvent sur le papier seulement, c'est-à-dire c'est des lois qui ont été votées, etc. Les hommes aujourd'hui, tout d'un coup les hommes ont perdu leur suprématie, disons. Et là, ils sont plus perdus que les femmes aujourd'hui, que les filles. Moi, je le vois pas, parce que, à travers ma fille, si vous voulez. C'est-à-dire que les hommes, ils ont peur aujourd'hui des femmes. Ils ont peur de prendre de responsabilités. Parce que les femmes sont beaucoup plus responsables, plus actives, plus fortes. Plus fortes, elles prennent des initiatives. Oui. Elles n'acceptent pas l'homme, que l'homme lui fasse le chef.
il y a ça aussi qui moi je crois que ça aussi ça joue, je ne dis pas, je crois que c'est pas que le point de vue économique, il n'y a pas ça, moi à travers ma fille je vois ça quoi, je vois que alors qu'elle va pour s'attacher, elle s'attache à quelqu'un, mais tout d'un coup il s'en va parce qu'ils ont peur. Ils ont peur que les femmes Avant les hommes, il y a des coquillages.
surgit de la mer. Comme a surgit? C'est pour ça que c'est le... Comme il faut qu'il nous débranche. Oui, Tu le mangi chez toi. Oh, merci. Ah, maintenant, c'est bon. Mange maintenant.